Boleh nggak Bunda aku lihat beko? Lihat beko nggak Bunda? Boleh nggak Bunda? Boleh. Mana? Itu namanya eskavator. Adek lagi lihat apa? Eskavator. Beko. Beko. Namanya itu adalah beko. Atau eskavator. Atau eskavator. Bapak doa. Lagi ngapain ya? Lagi nemenin adek lihat beko.